Right ke simbingelele sinamukele la eOrlando Stadium. La ngidlala khona ke Orlando Pirates ezimnyama ngenkani. Mayoke lapha ke iDurban City the Citizens. Ayangena ka maqembu ke la inkundleni ke mbukele. Ngoba ke umkhumula Jazz. Jobona ke lapha ke ucoach ke wenzenze ushintsho kanye. Yina ke lapha ke Abdeslam Owadu kule qembu la shapa ke iMilford ngo-2-0. Ufaka undaba ku left back wasebeka lapha ke uHoto ebenchini yina ke lapha ke ucoach ke Owadu ucoach of the season phambili ukhona ke lapha yina ke Mbuthuma bena ke uMuremi lapha yena ke owina ke lapha ke last man standing ke lapha ke MTN 8 owashama gol amabili suke ebenchini akasibheke ngapha ngabo kuphela kanjani ke ucoach uBen Yusuf wenze ushintsho kathathu kule qembu lashaya isikhukhune ngo-1-0 ufaka umsomi ufaka uShandi suka eMabhakaniya ufaka lapha yina kuSirinyo suka eMasandawana namakhosi kanti sebenchini uMaseko bena lapha kuCaba kanti kuyomkhizi ke akekho namhlanje ngoba ke uyathinteka ejimini bazongena phakathi ke ithulo leCafe uyasikaza lapha ke dancing shows wasala phansi wathi nompempolela kafuthi sala phansi ke Sirinyo akaphasi samukushaya batha hey bokushayela lapha ke mbukeli wasebenza ke goalkeeper khona kick yesibini weliphakamisa ke Morem belivimba ke ibhola ke move Maswangane ushaya ke cross ke Maswangane hey beyindlela cross ke Maswangane mbukeli kodwa lamshiya ibhola lapha yina ke Mbuthuma ile cross beyinzima ngempela ugoalkeeper akazi maphume namahlala lapha ke 18 azange bakhuluma ke yena ke uMaswangane benesibili beni impela lapha yena ke uMbuthuma benaye lapha ke Lumumba uyaphambili ngejubane hamba bhekile musu kuhlala ndawonye goal kick ubethi yazapha ke mfana ke owase DRC Joba lapha ke ube phambili kunyana lapha ke uSibisi ora shanje ibhola ke Bokenpool dibo nansi penalty Timo Pepe udama isuphi imbulasi penalty uyahamba Bokenpool ngengasho mbukeli ngathi ngucoach bengizomkhipha uBokenpool ngoba vele nelo card nangu uthatha umdlali kabe uhlele utrap ibhola ke Bokenpool hey senkingeni ke manje ke mbukeli ke Durban City nangu Bokenpool uthola ke yellow card eyesibili uye wayithola ke yellow card sinemzuzu eyishumi nesikhombisa nangu uthola ke red card manje la ibhola ke Bokenpool hayi penalty le ngibone ngimela ipenalty ke le yambukeli ne red card ke yakhe ke uBokenpool manje ayo khali ithulisa ngempela ke Durban City mbukeli Maswangane ke unegoli ke lotho la kuyona ke MTN 8 mbukeli naye waskora beshaya ke iPulukwane City ngo-2-0 kuma quarter finals nge-2 zika August kulonyaka ophelile nakhona bokuyi penalty namhlanje ipenalty ayakho Maswangane lo shay atangena amathambo mbukeli emva kemzuzu engama-30 nes2 Orlando Pirates 1 Durban City not igoli penalty eyakhe lapha ke uMaswangane penalty yakhe lapha ke uMaswangane ayizothola nzima nangu umsobho Madodonga namathambo naye ke khona ke lapha ke mbukeli ke uJobe bena lapha ke uPhuka uMfukeng nomama uMfukeng bakhona ke la inkundleni bazobheka eMabhakaniya injabulo nje kuphela manje ke eMabhakaniya mbukeli hayi kuyoba nzima ngempela ke namhlanje mbukeli kuyona lapha ke Durban City eMabhakaniya hamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni hayi le penalty ngiyibiza engakayibizwi noMpempe le penalty mbukeli mhlawumbe unibone ngenye indlela kodwa lena ke penalty le ne yellow card mfanele lapha yina ke mbukeli ke uBokenpool ngoba ke i-tackle from behind ngalo ndlela uzosala ke emidlalo emibili engadlali Ndaba
Ndaba ke-Tinat ushaya cross Velabon uyatrap ya police dancing shoes wakhama Billett hayi la police la bhola ke nguwe ngisha first time make shaya cross lapha ke uNdaba first time half forward ukhumbule ke mbukele i-draw yama semi-finals sasa emva komdlalo lapha ke iKaizer Chiefs mhlambe ngeset play free kick noma ke i-throw in wathi ke unompempe ke uJerry Chabani kungcono ke siye ekhefini nje ahlangene amathambo mbukele Orlando Pirates 1 igoli lapha ke yena ke uTito Maswanganye lo mbona ke esithobeni sakho kanti ke ngapha ke Durban City dlala ngabadlali abashodayo ngabe ke thola ke red card lapha yena ke uBrooklyn Bogenpoel. Street lights glowing, we on a roll. Midnight city shadows creeping low. Concrete jungle, watch the stories grow. Headphones on, world face to black. Only the rhythm got my back, no turning back. Sharp hi-hats cutting through the haze. Lost in the moment, in a hypnotic bass. Darks and melodies, sirens call. Ready to rise, never to fall. Shandu on side ngapha ke-Tinat ke Mabhakaniya watrapa kamnandi ke Shandu Ncanani waphasa kamnandi ke Ncanani Shandu kaNdaba ngale ke Thibela Durban City Lona Shell Sakhali Sefo John Lebumba yakhali Nduku elatho ngapha elatho ngale iyaphefumula manje ke mbukeli ke yena ke lapha ke Durban City zetha isathu kubalandeli bamaBhakaniya nangu mfana wase-DRC eshaya igoli elokulinganisa elize lapha naye ke uShandu osuka lapha ke kubona ke amaBhakaniya elotho ngapha elotho ngale Ndaba Maswanganye welibamba ugoalkeeper kaSari owaye ke Durban City elotho ngapha elotho ngale ukhumbule ke Durban City dlala ngabadlali abashodayo mbukeli ngoba lapha yena uBogenpoel uthola ke yellow card eyesibili edala futhi nepenalty amanze ke lapha ke uNdaba sebenza ke uNdaba ngapha ngaku-touchline Ndaba thola ngapha ke dancing shoes ugoalkeeper ke Ngenhlanhla goal kick madoda umfundisi Dus Venezuela kuyoba nzima kodwa ke ayilenga namaqembu ase-Gauteng ku-MT80 namaqembu ase-KZN sasa amaZulu nesikhukhuni njengoba sekenala ke thuba lamaBhakaniya Morani nalo ke ithuba madoda ngisho ngawo phansi madoda ngiyashaya ngisashaya lapha kodwa ayawabonke bangene nethini ukhanyisa ke inet kodwa sebenza komukoli lamaBhakaniya goal kick hayi lapha wenza isave ngempela ke ugoalkeeper lapha usebenzile lapha ke ugoalkeeper ke Asare ake sibhekele ibhola ke mbukele amaBhakaniya hayi wasebenza lapha yena ke mbukeli ke Mukoni wayinikela ngempela ke Mukoni ugoalkeeper ke ulele phansi ngaphansi kwesithombe sakhe kodwa ke unompempe kamnikeza ithuba mhlambe ke bayombheka bosizoqala la thola ngapha ke uNdaba trapa kamnandi ke uNdaba Moren zama ukushaya goal kick sihamba ke isikhathi ke mbukeli emva kwemzuzu engamashumi ayisishagalolunye Orlando Pirates 1 Durban City 1 ilotho ngapha ilotho ngale kungeze imzuzu emine Mukoboti Mbatha nalake thuba lamaBhakaniya phela balifimba ke muva lapha ke wathi nompempe phela kanjalo komdlalo ke mbukeli siye lapha ke extra time
bathola izandla emakhanda abadlali bamabhakaniya bamangele abalandeli bamabhakaniya ukuthi hawu madoda abadlali abashodayo basifikisa ku-extra time elotho ngapha elotho ngale. Street lights glowing, we on a roll. Midnight city shadows creeping low. Concrete jungle, watch the stories grow. Headphones on, world face to black. Only the rhythm got my back, no turning back. Sharp hi-hats cutting through the haze. Lost in the moment, in a hypnotic daze. Darks and melodies, sirens call. Ready to ride.